Terima kasih sudah like, subscribe, share, and comment this video. Have fun! Kaba klasik Minangkabau, kaba Magek Manandin. Rajo Duo Baleh. Sungguah baraliah sanan juo, aliahnyo kapado Rajo Duo Baleh, urang ranah Kampuang Singkarak. Itulah rajo tidak adie, baadiak surang parampuan, banamo Puti Nilam Cahayo. Dicaliak adiak alah gadang, alah patuik pulo basuami, dipanggie malah dubalang. Datang dubalang nan barampek, bakato Rajo Duo Baleh, "Manolah manti jo dubalang, lah cuik malah tabuah larangan." Dek dubalang nan barampek lah diambiak rotan palacuik, lalu dilacuik tabuah larangan, bahimpun urang gadang ketek, nan di bukik datang manurun, nan di lurah datang mandaki. Bakato manti jo dubalang, "Ampun tuanku rajo kami, kalau dijua kami jauah, tuanku juo nan ka rugi." Kato bana disambahkan juo, apo sabab tabuah babunyi, di mano dubalang rabuik rampeh, di mano panghulu salah hukum. Sanan manjawab Rajo Duo Baleh, "Manolah manti jo dubalang, sabab ambo panggie bana, bukan dubalang rabuik rampeh, tidak panghulu salah hukum, hanyo sabuah nan takana, niat jo kaua disampaikan, adiak ambo iyolah gadang, banamo Puti Nilam Cahayo. Alah patuik pulo basuami, kito pancang malah galanggang, kito baralek hanyo lai." Alah basiap urang nagari, dibuek malah galanggang, satangah mancari kayu, satangah pai ka rimbo, habih hari babilang pakan, alah sudah cando galanggang, baukia bamego-mego, ragam sudah ukia tak jadi, kok sudah banyak sansaronyo. Urang baralek hanyo lai, dilapeh surek hilia mudiak, datang juaro kasadonyo, mambawok ayam sikua surang. Alah sabulan galanggang rami, patah taji bak disukati, tulak batundo bulu ayam, darah ayam bak dibandakan, bunyi ringgik balasua-lasua, pitih ketek usah dihetong, 3 bulan galanggang rami. Sadang dek Rajo Duo Baleh, salamo galanggang rami, alah banyak sutan nan datang, banyaklah rajo nan tibo, balun dapek nan katuju, iyo ka judu Puti Nilam Cahayo. Sadang dek Rajo Duo Baleh, kok kalah pantang mambayie, kok manang suko manarimo, itu karajo siang malam, itulah rajo nan barajo di hatinyo. Bakato lalu lalang sajo, tidak mamandang hino mulia, tidak ditimbang randah tinggi, inyo bagadang dirinyo sajo. Anak buah banyak nan takuik, urang banyak disangko budak, nan tuo tidak dimuliakan. 4 bulan galanggang rami, murai babunyi ateh pintu, balam timbago tigo gayo, salam takzim badan ambo, kaba baraliah tantang itu, sungguah baraliah sanan juo. Aliahnyo kapado Magek Manandin, anak Datuak Bandaharo, anak dek Puti Linduang Bulan, kamanakan Rajo Kuwaso, tunangan Puti Subang Bagelang. Nan geniang di kampuang itu, nan congkak di sandiang baka, mamak kayo bapak batuah. Kalau dipuji jo kayonyo, rumah gadang sambilan ruang, tujuah rangkiang tangah lamannyo, kapuak ketek salo manyalo, makanan anak dagang lalu. Kabau bantiang tidak dietong, tidak manaruah kakurangan, bahati gadang tiok hari, awak baduo badunsanak, nan ketek Puti nan bunsu, nan gadang Magek Manandin, sadang duduak di kurisi. Alah tibo surek panggilan, alah dibaco surek nantun dari awa sampai akhia, sabarih tidak nan lupo, alah dipahami isi surek, dipikia-pikia dimanuangkan surek panggilan nan baralek. Galanggang Puti Nilam Cahayo, alah 6 bulan galanggang rami, alah banyak rajo nan datang, balun dapek nan ka judu, sabuang rami tiok hari. Alah dijalang bapak kanduang, bakato Magek Manandin, "Manolah bapak kanduang ambo, sarato mandeh kanduang ambo, sabab ambo datang kamari bapak jo mandeh, taniaik di dalam hati ambo nak pai ka balai, ka galanggang Puti Nilam Cahayo, bapak lapeh jo hati suci, sarato mandeh kanduang ambo." Manjawab Datuak Bandaharo duo jo Puti Linduang Bulan, "Ambo lapeh jo hati suci, jikok sampai anak ka balai, usah lamo anak bajalan, sabagai pulo anak kanduang, jikok anak mamain judi, anak manyambuang jo badadu, usah hati dipaturuikkan, habih pitih baranti main, jan sampai mambukak kain, usah sampai mambukak baju, binaso anak sabab itu, hilang rupo takucak roman. Anak kok tidak bapakaian, urang nan tidak sagan lai, hilang bangso sabab dek itu, pikiakan bana tu nak kanduang. Jan manyasa kamudian, rusuahkan budi kok tagadai, usah sampai paham tajua, sampai ka cucu piuk anak, manjadi cacek kamudian. Kini baitulah dek anak, bajalan malah kini nangko, baoklah urai limo kaco, sarato ayam biriang balang, mamakai malah anak kanduang. Dilakekkan sarawa panjang, dipakai baju biludu, guntiang nan caro sialahan, basaruang bugih sapik udang, badeta kambang palangi, tiok suduik pakai hikmah, di tangah silipalat gelo." Alah sudah inyo mamakai, diambiak taji sabarumbuang, dibaok ayam biriang balang, diminta izin kapado bapak, manjawab Datuak Bandaharo duo jo Puti Linduang Bulan, "Anak kanduang Magek Manandin, kami bari malah izin, tapi pulo anak kanduang iyolah anak mambaritahu kapado tunangan anak kanduang nan banamo Subang Bagelang, batunangan kain pandukuang. Kok tidak anak mambaritahu, tasalah kito pado adat, sungguah awak samo awak, adat nan jan ditinggakan. Garak Allah siapo tahu, buruak jo baiak tak batantu, nyawo di dalam tangan Allah. Elok anak baritahu ka rumah tunangan anak kanduang, katokan bana elok-elok, usah lupo tantang itu. Kalau nan merah namonyo sago, kalau nan kuriak iyolah kundi, kalau nan indah hanyolah baso, kalau nan baiak iyolah budi. Dari Benteng ka Tangsi Kodok, singgah ka balai nak rang rao, kok rancak bana bungo dadok, indak harum apo gunonyo. Pasang palito tangah rumah, ambiaklah lilin duo tigo, budi bahaso jan diubah, kudian banyak ka gunonyo." Manjawab Magek Manandin, "Kalau baitu kato bapak, ambo tarimo jo suko hati." Bajalan Magek Manandin, alah tibo di tangah laman, bakaja cacak ateh paran, mangaja bayang-bayang gigi, gigi putiah bak camin taruih, bulu mato samuik bairiang, calak mamutuih rangkai hati. Bakato Magek Manandin, "Adiak kanduang Bujang Salamat, adiak ambiak malah kudo, lakekkan malah pakaiannyo." Alah bajalan si Bujang Salamat, diambiak kudo dalam kandang, alah dilakekkan pakaiannyo, maringiah kudo nan balang, kaki nan rajah kaampeknyo, bulu coklat indu basanat. Bakato si Bujang Salamat, "Tuan kanduang Magek Manandin, tuan naiaklah ka ateh kudo." Alah naiak Magek Manandin, alah dihimbau adiak kanduang nan banamo Puti Bungsu, "Adiak kanduang Puti nan Bungsu, adiak nan tingga malah di rumah, ambo ka pai hanyo lai." Alah dicium si Bungsu, sadang ketek inyo baru, aia mato badarai-darai, sanan bakato Puti Bungsu, "Kok buliah pintak ambo di tuan, usah lamo tuan bajalan, kito nangko baanak balam, sikua jantan sikua batino, kok tabang malah nan jantan, baa nan batino tingga, bapikia malah tuan kanduang tantang itu." Alah bajalan Magek Manandin, dihiliakan labuah nan panjang, labuah panjang basiku-siku, pudiang ameh babatang-batang, dek lamo lambek di jalan, alah tibo malah di sanan, iyo di rumah Subang Bagelang, di kampuang Tajorok Mudiak. Alah baranti Magek Manandin, alah dipawikkan kudo nan balang, alah naiak inyo ka ateh rumah, dicaliak urang tidak nampak, dihimbau si Kambang Manih, takajuik si Kambang Manih, mancaliak Magek Manandin, rancak nan bukan alang-alang, alah takana dalam hati, ikolah tunangan acik ambo. Oi Tuan Kanduang Sutan nan datang, duduaklah Tuan sabanta, nak ambo japuik acik ambo, sadang lalok di ateh anjuang." Dibukak kulambu rumin, tabukak kulambu katujuahnyo, dibangunkan Subang Bagelang. Jagolah aciak dari tidua, takajuik Subang Bagelang, "Adiak kanduang si Kambang Manih, apo sabab ambo dijagokan?" Manjawab si Kambang Manih, "Kalau itu nan aciak tanyokan adolah urang baru datang rancak nan bukan alang-alang, kok tidak salah mato ambo, iyolah tunangan aciak nan banamo Magek Manandin." Baru mandanga di kato nantun, takajuik Subang Bagelang, tasirok darah di dado, badan bak raso bayang-bayang, alah duduak Subang Bagelang, dirintang dayang jo panginang, mandi basiram aia bungo. Alah sudah inyo mandi, dilakekkan pulo pakaian, alah turun ka tangah rumah, kipeh basabuang kiri kanan, alah tibo di tangah rumah, takajuik Magek Manandin, dicaliak tunangan alah gadang, lah samo duduak di kurisi. Si Kambang basiap hanyo lai, nan satangah maambiak aia, nan satangah mamasak nasi. Lah masak nasi dangan gulai, digulai parpati mandua, ayam sanan randang pun sanan, gulai manih di sanan pulo, alah dibaok ka tangah rumah, nasi basanduak hanyo lai, dilatakkan di tangah rumah, nasi talatak sambah tibo. "Tuan Kanduang Magek Manandin, Tuan makan malah dahulu, kamari baru sakali nangko." Manjawab Magek Manandin, "Adiak kanduang si Kambang Manih, kalau baitu kato adiak, tantangan minum dangan makan, kalau makan ka ubek litak, jikok minum ka ubek hauih, sabuah ambo nan takana. Padi sijirak jiru jintan, padi sipuluik tulang ladang. Nasi basanduak balatakkan, ambo bapantang makan surang." Manjawab si Kambang Manih sambia bapantun baibarat, "Padi sijirak jiru jintan, padi sipuluik linduang daun, nasi basanduak balatakkan, jo sia Tuan ka sadaun." Alah panek tangka batangka, alah makan Magek Manandin, makan sasuok duo suok, cukuik katigo inyo lah kanyang. Alah sudah makan dangan minum, sudah marokok makan siriah, bakato Magek Manandin, "Adiak kanduang Subang Bagelang, sabab ambo datang kamari, ambo nak pai ka galanggang, iyo galanggang Puti Nilam Cahayo, dunsanak kanduang Rajo Duo Baleh, di ranah Kampuang Singkarak, adiak lapeh jo hati suci, mintak salamaik umua panjang." Baru mandanga kato nantun, tamanuang Subang Bagelang, dijawab sambia manangih, "Kalau itu Tuan katokan, kok ditagah tidak tatagah, ambo suruah pailah juo. Namun sungguah pun baitu, kalau sampai Tuan ka sanan, sampai bajudi jo manyabuang, usah lamo Tuan di sanan, lakeh Tuan sugiro pulang. Sabab baitu kato ambo, rajo nantun lain adatnyo, kalau bicaro di lua bana, mancancang tidak mamampeh, kok kalah pantang inyo mambayia, ingeklah Tuan tantang itu. Sabagai pulo Tuan kanduang, kito lah lamo batunangan, tatapi kok buliah pintak ambo, eloklah ambo samo pai, kok lai namuah Tuan mambaok." Manjawab Magek Manandin, "Adiak kanduang Subang Bagelang, kalau itu adiak katokan, janlah adiak samo pai. Sabab baitu kato ambo, bukan ambo karano malu, sabab adat di galanggang tidak bacampua parampuan, hanyo nan banyak sabuang judi. Tapuak jo sorai ado rami, parmainan anak mudo-mudo, sabalah adiak tantang itu." Manjawab Subang Bagelang, "Padi sipuluik dari Jawo, tibo di rimbo ditugakan. Ambo manuruik tidak dibaok, tidaklah ibo maninggakan. Parang lah talu jo sinuruik, parang jo anak Gunuang Rajo. Namuah bana ambo manuruik, Tuan tak namuah ka mambaok. Baringin di Pasa Sampan, tumbuah di Kampuang Kurai Taji, ka kida jalan ka Pariaman. Jikok jauah Tuan bajalan, asa balun tadanga mati, tidak diganti jo nan lain. Salasiah di tapi jalan, disakah nak rang tiku, jatuah badarai salaronyo. Tadorong kasiah bakeh Tuan, Bak anak arek manyusu, dicaraikan apo ka dayonyo. Hilalang banyak nan lando, elok dipotong naknyo randah. Kasiah surang ruponyo ambo, bak pisau tajam sabalah. Manjawab Magek Manandin, "Adiak kanduang Subang Bagelang, adiak tingga malah di rumah, jan adiak barusuah ati, iyo bana bak pantun urang. Sutan Berahim pai ka panti, singgah basukek lado sulah. Haram nan lain di hati, namuah batapuak kalam Allah. Urang marandang sajak malam, nampak nan dari Pulau Batu. Urang banyak dipandang haram, adiak surang sunat paralu. Bapitih sambilan pitih, baralek sambilan jamba. Adiak kanduang nan elok manih, salamaik sajo malah tingga." Bajalan Magek Manandin, alah turun ka tangah laman, turun pulo Subang Bagelang, alah tibo di tangah laman, bakato hanyo lai, "Tuan kanduang Magek Manandin, sabuah ambo rusuahkan, tuan ka bajalan jauah, pacik pitaruah elok-elok. Anak rajo di Pulau Punjuang, balahan rajo dari Jambi, kulambo juo tuan pijakkan. Sayang nan sadang bagaruntuang, kasiah baputa dalam hati, badoso tuan maninggakan. Ramilah balai ujuang guguak, raminyo sadang tangah hari, kasiah tuan salamo duduak, baru tagak lupo di kami." Manjawab Magek Manandin, "Adiak kanduang Subang Bagelang, hari batambah tinggi juo, adiak tingga malah di rumah, usah adiak bauweh-uweh ati, iyo bana bak pantun urang. Deta basaluak nak rang Bugih, buatan anak rajo Cino, di karang mangko dilatakkan. Adiak nan layuak geniang manih, lubuak hati pamenan kato, ibolah ambo maninggakan. Bungo harum, bungo palangi, bungo langkueh, bungo nago, dipancuang kalam dipatagak, dibawok nak rang Koto Tuo. Kito baharu, kito kalami, kito papueh dunia nangko, sisiahkan ilimu tampek tagak, sakiro untuak kito baduo." Alah bajalan Magek Manandin, alah diracak malah kudo, mambawok ayam biriang balang, alah sarantang pajalanan, tunangan manangih ditinggakan, manangih babuah-buah sambia bapantun maso itu. Balayia babelok-belok, balabuah tantang di nan tanang, nan payi hati tak elok, nan tingga darah tak sanang. Sadang dek Subang Bagelang, alah naiak inyo ka ateh rumah, taruih sakali ka ateh anjuang, dibukak kulambu katujuahnyo, tidua bagaluang inyo bak kuciang, aia mato badarai-darai, makan tidak, minum pun tidak, badan lah kuruih bagai pimpiang.